Góðan daginn. Ég heiti Sigurður Gísladóttir. Ég hjúkrunarfræðingur á hjúkrunarheimilinu Fossárhlíð á Seyðisfirði. Ég ekki Akureyringur. En þetta fjórða skipti sem ég útskrifast úr Háskólanum á Akureyri, þannig að ég hlýt eiga 25% hlutdeild. Ég ætla að segja ykkur aðeins frá mastersverkefninu mínu í öldrunarhjúkrun við Háskólann á Akureyri, þar sem að Árún Kristín var stoð mín og stytta eða klettur alveg, og Ingibjörg Hjaltadóttir sem var minn annar leiðbeinandi og alveg frábært teymi sem ég ekki búin að sleppa hendinni af. Verkefni, því sá náttúrulega yfirheiti geðlyfjanotkun hjúkrunarheimili með langan og mikinn undirtitil sem ég ætla að spóla vil í gegnum. Aðeins bakgrunninn að heilabilun ólæknanleg og snýst meðferð þá að mestuna að meðhöndla einkenni sjúkdómsins. Hegðunarvandi þar á meðal og með háa tíðni og sérstaklega inn á hjúkrunarheimilum. Og árangur af notkun sterkra geðlyfja hefur ekki verið í samræmi við væntingar í meðhöndlun hegðunarvanda og aukaverkanir eru algengar sem ástæða fyrir því að það hafi verið gefnar út viðvaranir í ýmsum löndum notkun fyrir þennan sjúklingahóp. Og tilgangur rannsóknarinnar var að skoða geðlyfjanotkun hjá íbúum með heilabilunarsjúkdóma á 3 hjúkrunarheimilum á landsbyggðinni á 3 ára tímabili 2016 til 2018. Tengslum við hegðunarvanda, hreyfingagetu, sjálfsbjargargetu og virkni með samanburði við aðra íbúa sömu heimila. Þetta var lýsandi afturvirk sambandsrannsókn og mælitæki sem að notast við Interrey sem að margir kannast við og notað það alþjóðlegt mælitæki sem að mælir heilsufar og hjúkrunarþarfir og gæði umönnunar á hjúkrunarheimilum. Þetta mælitæki það lagt fyrir á öllum hjúkrunarheimilum 3 ára á ári. Það búið að nota á Íslandi síðan 1996 og með rafrænum hætti síðan 2003. Mælitækið, gagnasöfnunarhlutin í mælitækinu með 300 breytur og þessar breytur í rannsóknunum voru síðan notaðar bæði flokkaðar og óflokkaðar til að svara og aldar úr til að svara rannsóknarspurningunum. Þetta voru þýðið voru íbúar þessara 3 hjúkrunarheimila á landsbyggðinni. Úrtakið var það íbúa með gilt mat sem voru nú bara svo til eiginlega allir, ekki 98% eða eitthvað svoleiðis. Tímabilið var 1. janúar 2016 til ársloka 2018 og í heildina voru þetta 697 möt fyrir allt tímabilið. En það var ákveðið að velja eingöngu nýjasta mati fyrir hvern og einn til að reyna að endurspegla þá þjónustu og gæðin sem að veitt var á hjúkrunarheimilinu, en ekki að spegla það sem að fólk komi inn þegar það kom sem að kæmi í fyrsta mati. Og þá vorum við að vinna með 156 möt. Og það spurt í matinu hvort að viðkomandi hafi fengið síðustu 7 daga lyf úr eftirfarandi lyfjaflokkum, sterk geðlyf sem N05A, lyfjaflokkurinn, kvíðastillandi lyf, geðlyf eða þunglyndislyf og svefnlyf. Það enda líka spurt fararlyf en ég hafði engan áhuga á þeim. Og auðvitað viðeigandi leyfi fengin frá stjórn hjúkrunarheimilanna 3, vísindasiðanefnd og persónuvernd. Og meðalaldur var 80 ár og spönni var alveg frá 34 til 99 ára. Og það mjög gaman að benda á þessu tölur af því að það endurspeglar það að hjúkrunarheimili eru fyrir þá sem að þurfa hjúkrun, ekki bara aldraða, eins og við hugsum stundum. Konur voru meirihluta eins og kom áður fram hérna. Það yfirleitt inn á hjúkrunarheimilum. Og til að finna út þennan hóp sem við vildum skoða, einstaklinga sem eru með heilabilunarsjúkdóma, það gátum við ekki stuðst við sjúkdómsgreininguna, skráningu á sjúkdómsgreiningu, af því að það kemur fram þarna, eins og setti það með rauður sérstaklega, að Alzheimer voru bara 15,4% sem að endurspeglar ekki það sem við vitum að hlutfall Alzheimer sjúkdómsins innan hjúkrunarheimila. Og elliglöp af öðrum orsökum var 29,5%. Og ég sýni ykkur að betur seinna að þetta ekki í samræmi við landsmeðaltali eða meðaltali fyrir höfuðborgarsvæðið.
Þar af leiðandi völdum við semst að nota hvernig fólk koma út úr vitrænum kvarða sem hluti af matinu. Og þar eru sem sagt 63,5% af þeim sem voru með mat voru annaðhvort með væga eða mikla vitræna skerðingu. Og það töldum við, það endurspeglar mun betur þann hóp sem við vorum að leita af. Og vitræn skerðing aðeins bara sem setti niður flokka eftir aldri. Þarna bláu hluti súlunnar þeir sem eru með enga vitræna skerðingu, grænir eru væg vitræn skerðing og gulir með mikla vitræna skerðingu. Og svo aldursflokkarnir 70 ára yngri, 71 til 84 og svo 84 til 99. Nú, tíðni hegðunarvanda og tengdra sjúkdómsgreininga eftir vitrænni getu sett þarna upp með sömu litaflokkuninni. Og hegðunarvandi jókst með vaxandi vitrænni skerðingu sem sýnir sig mjög greinilega þarna í súlunum. Og niðurstöður sýndu að ranghugmyndir, kvíði og þunglyndiseinkenni voru meiri meðal þeirra sem voru með vitræna skerðingu heldur en meðal þeirra sem voru með enga vitræna skerðingu. Og þarna geðlyfjanotkun og eins og ég segi geðlyfjanotkun semst fyrir síðustu 7 daga sem að mati lagt fyrir og þá í raun og veru það semst hægt að merkja við hversu marga daga fékk viðkomandi lyf úr ákveðnu lyfjaflokki. Þar sem ég fór yfir gögnin að þá var í raun og veru, ég held að hafa verið kannski 1 sem var ekki að fá alla dagana, lyfin. Þannig að fólk í raun og veru annarkvort fékk lyf þá alla daga eða ekki. Þannig að við tókum það bara þannig í niðurstöðurnar hvort að fólk hafi fengið síðustu daga eða ekki. Og það voru marktaka niðurstöður fyrir notkun á sterkum geðlyfjum og þunglyndislyfjum eftir vitrænni skerðingu. Og hlutfall einstaklinga sem að fá sterk geðlyf mest meðal íbúa með mikla vitræna skerðingu, þessi hluti, sem eru helmingur þeirra sem að fá lyf úr þessum lyfjaflokk. Og það eru aukna líkur á notkun sterkra geðlyfja úr N05A lyfjaflokknum hjá íbúum með mikla vitræna skerðingu, þar sem líkindahlutfall yfir 3,4 og notkun geðlyfja eða þunglyndislyfja hjá íbúum með mikla vitræna skerðingu. Mestar líkur voru á því að íbúi fengi sterk geðlyf ef maður var með virkan gæðavísinn hegðunarvandamál gagnvart öðrum. Og þá voru 5-falt meiri líkur á að hann fengi sterk geðlyf. Og þegar var horft á tegundir hegðunar sem að fólk sýndi samkvæmt matinu, þá voru þetta líkurnar mestar tengdar breytunni sem að heitir ráfar án sýnilegs tilgangs, að því virðist ómeðvitaður eigin þarfir eða öryggi. Og þegar íbúi var greindur með ranghugmyndir voru yfir 4-falt meiri líkur á að viðkomandi væri ávísað á sterk geðlyf. En ranghugmyndir voru eina breytan sem var með tölfræðilega marktaka niðurstöður fyrir auknu líkum á töku lyfja úr öllum geðlyfjaflokkunum sem voru skoðaðir. Mesta líkur á því að íbúi fengi þunglyndislyf var ef hann var með kvíða tengt mikilli vitrænni skerðingu, þar sem að líkur voru þá 3-faldar á töku geðlyfja eða þunglyndislyfja. Það sem ég fannst áhugavert að velta fyrir mig svona fram og tilbaka var að þegar maður kominn á stað þá fer maður að hugsa, en eru geðlyfin að leysa eitthvað, sterku geðlyfin? Eru þau að leysa eitthvað? Eða eru þau hugsanlega að búa til vandamál? Og af því að það virðist vera þó svo aukning sé á notkun sterkra geðlyfja fyrir einstaklinga með hegðunarvanda, að þá ekki að draga úr hegðunarvandanum. Og þegar dregið úr notkun sterkra geðlyfja, þá það ekki að auka hegðunarvandamál. Þannig
Á þessari mynd settum við þetta semst upp þannig að má sjá líkur semst á hegðunarvanda og geðrænum einkennum meðal íbúa eftir vitrænni þegar þeir tóku sterk geðlyf. Og þannig má sjá þarna að það er aukning á hegðunarvanda og sjúkdómsgreiningum og sem að jókst umtalsvert eftir því sem að vitræna skerðingin var meiri með ávísun geðlyfjanna. Auknar líkur á ranghugmyndum meðal íbúa, óháð geðlyfjaflokki, það voru mjög auknar sko, og aukast alveg gríðarlega þarna á milli. Ég var að hugsa að sleppa þessu af því að þetta komið svo mikið, en það bara, þið fáið samt að njóta af því að það er allir svo hrifnir að þess að ræða kvíðastillandi lyfin, hvort að við eigum að hlaupa í sóbríl öskina. En þetta er sem sagt svona líkur á hegðunarvanda og geðrænum einkennum tengt vitrænni skerðingu með notkun á kvíðastillandi lyfjum. Og gagnvart í raun og veru notkun í öllum geðlyfjaflokkum mátti sjá nokkuð svipaða niðurstöður þar sem að líkur á ranghugmyndum og algengi hegðunarvandamála hafði alltaf gríðarlega hátt líkindahlutfall. Nú hreyfigetan og sjálfsbjargargetan og virknin í að summa hana niður í eina glæru, mjög langt og mikið mál, en íbúar sem sagt með vitræna skerðingu sem að tóku geðlyf voru með aukna líkur á byltum, skertri sjálfsbjargargetu, skertri göngugetu og lítilli virkni. Göngugeta versnaði með vaxandi vitrænni skerðingu og inntöku geðlyfja og það er mælt sem sagt göngugeta í eigin herbergi eða gangi deildar sem er skoðað. Og líkur á skertri sjálfsbjargargetu sem er mælt að ADL-kvarða jukust sem sagt með versnandi vitrænni skerðingu og inntöku á geðlyfjum og það átti við alla geðlyfjaflokkana. Og líkur á lítilli virkni voru sem sagt mjög mikla með mikilli vitrænni skerðingu tengt öllum geðlyfjaflokkum. Og þar hljóp líkindahlutfallið eða odds ratio alveg upp í 60. Þar var lítill munur í raun og veru á milli þeirra sem voru með enga vitræna skerðingu og væga vitræna skerðingu, en rauk svo upp þegar fólk var komið með mikla vitræna skerðingu. Og svo kemur þessi skemmtilega sem að við höfum voða gaman að velta okkur aðeins upp og það er þetta með samanburðinn að auki óskaði eftir að fá upplýsingar frá landlæknisembættunum til þess að fá samanburð við höfuðborgarsvæðið og við landsmeðaltali. Því mér fannst áhugavert að fá það fyrir sama tímabil. Þetta var henda mér út. Heyrðu, og þar sem sagt ætla ég bara sérstaklega að sýna ykkur þarna munin með Alzheimer-sjúkdóm. Það eru 15,4% á þessum þremur hjúkrunarheimilum á landsbyggðinni en yfir 40% á höfuðborgarsvæðinu og rúmlega 30% fyrir landsmeðaltali. Og það er mjög áhugavert að velta þessu svolítið fyrir sér. Og eins er þarna náttúrulega ekki eins mikill munur en að af öðrum orsökum líka. Og svo þessi jákvæða munur sem við sjáum þarna að sterk geðlyf gefin á síðustu 70, það er töluvert lægri súlan hér fyrir þessi hjúkrunarheimila landsbyggð samanburð við höfuðborgarsvæðið og landsmeðaltali. Já. Er þetta bara kött? Já, ok. Heyrðu, það er semst mikla líkur á hegðunarvanda og geðrænum einkennum meðal íbúa með vitræna skerðingu ef þið taka geðlyf. Og ef íbúi hjúkrunarheimila með vitræna skerðingu tekur geðlyf þá eru auknar líkur á hegðunarvanda, geðrænum einkennum, byltum og gangtruflunum og öðru slíku. En jákvæðar breytingar virðast vera að eiga sér stað á hjúkrunarheimilum á landinu í heild sinni í gæðum þjónustu þegar gæðavísir eru bornir saman við sem sagt eldri rannsóknir eins og rannsóknir Ingibergar Hjaltadóttur. Og hjúkrunarheimilin 3 á landsbyggðinni sýndu góða útkomu í gæðavísum, sérstaklega þarna með notkun á sterkum geðlyfjum. Hins vegar er það sem að mér finnst áhugavert, það er líka þessi þurfum við að skerpa á greiningarferli á heilabilunnarsjúkdómum hjá íbúum á landsbyggðinni. Og
þá veltum það kannski ekki höfuðatriði sem skiptir máli fyrir okkur sem eru komið með einstaklingarnir til okkur inn á hjúkrunarheimilin, en fengum þá þessir einstaklingar og fjölskyldur þeirra viðeigandi meðferð, fræðslu og ráðleggingar á fyrri hluta sjúkdómsferilsins, sem er það sem maður er að spá í. Ég held að sé mikilvægt að sjúkrahús geri sér grein fyrir að meðhöndlun hegðunarvanda er mjög vandasamt og krefst mikillar þolinmæði í verkni. Það sé best ef að einstaklingur sem er langt leiddur af heilabilun og sjúkdómi sínum að hann sé meðhöndlaður í sínu heimaumhverfi og ef að á eingöngu að skoða hegðunarvandamálin sem slík. Það getur tekið margar vikur og nauðsynlegt að útiloka aðra þætti eins og verki og óráð og krefst þess að það sé rútína á hans venjulega degi og viðkomandi hafi náð svona sátt og ró á hjúkrunarheimilinu í sínu umhverfi. Ég ætla sérstaklega að benda ykkur ef þið hafi ekki skoðað á nýjar klínískar leiðbeiningar og verklagsreglur sem að Landspítalinn er búinn að gefa út með óráð er óráð, sem að náttúrulega við þurfum að kunna og er hætta hjá þessum hóp og bara inn á sjúkrahúsum almennt. Og það er velja með gætni þau lyf sem þessir einstaklingar eru settir á og ef hegðunarvandamál eru meðhöndluð með geðlyfjum að miðla líka upplýsingu til hjúkrunarheimila að það sé æskilegt að taka það út eftir ákveðinn tíma. Og heimildir segja það að sterk geðlyf hraði trúlega framþróun heilabilunarsjúkdóma og lífsgæði íbúa á hjúkrunarheimilum er meiri með því að draga úr hegðunarvandamálum og takmarka notkun á sterkum geðlyfjum. Meðhöndlunin hins vegar ekki útilokuð en mikilvægt að endurskoðun fari af stað á 12 vikna fresti. Við gefum okkur aldrei lengri tíma og þessi endurskoðun sé alltaf hugsuð þannig eftir 12 vikur þá reynum við að draga úr eða hætta alveg óháð árangri af notkun lyfjanna. Takk kærlega fyrir hlustunina.